Terdengar di seluruh kepulauan Nusantara, bahkan di mana saja saudara berada. Inilah Radio Republik Indonesia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, Bang? Alhamdulillah. Muka lagi runyem bener, Bang. Kayak barcode Peduli Lindungi. Suwe banget lo. Muka gue lagi runyem, dibilang kayak barcode Peduli Lindungi. Emang ada masalah apa sih, Bang? Kayak runyem bener urusan. Urusan dapur. Bini lah pakai nambah duit buat dapur. Urusannya bilangnya nyimak. Nyimak minyak. Gue lagi runyam. Pikiran gue mau ngomong apa juga terserah. Mau nyimak, mau minyak. Emang bener, Bang. Ya, emang semua lagi mahal. Apa lagi nih, Bang? Ya. Peraturan yang terbaru, beli minyak kudu pakai Peduli Lindungi. Nah, itu dia. Minyak lagi mahal. Lu pakai musti HP download Peduli Lindungin. Lu kate, entu nggak pakai kuota. Hah. Duit lagi aja gua. Gedeg gua. Mestinya nih, Bang, pemerintah kalau mau buat aturan kudu lihat-lihat. Ibaratnya begini, Bang, dari Buaran membeli kue, pulang-pulang mampir ke Gang Kancil. Kalau buat aturan kudu lihat juga ke bawah. Perhatiin deh tuh rakyat-rakyat kecil. Habis mandi rambutnya basah. Perut lapar, dia ngeganyem. Kalau bikin aturan, rakyat jadi susah. Laki kita yang jadi laki pada runyem. Medeg. Oh indah. Kepulauan Nusantara, bahkan di mana saja saudara berada. Inilah